ndigcwele ukuseva uThixo. Haleluya. Ancede uJehova uba ndithethe imizuzwana ningagqibeli intsini, ndijonge ngamehlo avalekileyo. Esiqala ukuba nabo namkelekile egameni likaYesu waseNazaretha. Haleluya. Namkelekile. Haleluya. Ndigcwele ukuseva uThixo. So ke ngoku xa ndigcwala ukuseva uThixo, ndiyaqonda uba le nto indlela le ithetha ngayo apha entliziyweni yam ingathi singake siyijonge kunye. Cela ungaboreki ngoba sizawuncokola and kubalulekile. Ukuseva uJehova, xa ndiyibukayo ndifika uba ayonto nje ezenzakalelayo nje, but sisigqibo somntu. Nikhona abangcwele? Okay. Namhlanje ndifuna ndifundise ndide ndibuze umbuzo. So itsho ukuthi ke le nto wonke umntu uzawumamela kwenzela uba xa umbuzo usiya ngakuye abe eredi. Umntu uyayenza i-decision yena self yokukhonza uThixo. Ukukhonza uThixo ayonto nje qubuliso yokuba uyibone seyisenzeka nje, but isuka emntwini ukuba umntu athathe isigqibo sokuba ndifuna ukumkhonza uThixo. Uyijonge le nto ukuba isisigqibo somntu. Masike sibuke le nto yokuba ukuya kuYesu kuqala apho. Iba sisigqibo somntu ukuba makathathe uYesu, amamkele umntu uYesu eyedwa. Xa ndisithe yedwa nditsho ukuba eyedwa eziqala esithubeni ukuba ndiyaphakama mna ndiyokwamkela uYesu. Akukhathaliseki ukuba niphakama niba ngaphi, kodwa umntu usube ethathe isigqibo yena sokuba uyokwamkela uYesu. Nxa sewuthathe isigqibo sokwamkela uYesu, ukusuka apho nje le nto iphinde ixhomekeke kuwe ukuba nxa sewumamkele uYesu wenza ntoni ngale nto. Haleluya. Bangele ukuseva uThixo kusuka ukuthi wena ugqibe njani enhlizweni yakho. Agqibe ubhuti uligwiba uba akukwazeki uba kusolokoleke ndikhona, ndiyawuvuka ndindodwa. Mamela nxa ndisithi enhlizweni yakho. Ndiyashumayela bangcwele, ndingacinga uba khona apho ndiyakhona ndiyashumayela. Athi enhlizweni yakhe ubhuti uligwiba akwazeki uba isystem isokolise bantu ndikhona. Athi ndiyawuvuka ekuseni ndilande isystem. Isisigqibo le nto kuye enhlizweni yakhe. And ngoku nxa sekegqibile akanandaba ukuba omnye umntu wenzani ngoba le nto uyigqibile enhlizweni yakhe.
So ndiza nento ethi ke ngoku ukuseva uThixo isisigqibo, decision wena uyayenza ngokwakho ukuba ndifuna ukumseva uThixo. Sendiyamandelwa indlela amkhonza ngayo uIve, ingathi ukuba ndincomile ibe sendigxothile. Sendiyamvuyela futhi iyandonwabisa indlela akhonza ngayo uThixo. Sengathi uye wakha isigqibo sokuba ndifuna ukumkhonza uThixo. Bagcwele le nto isuka emntwini, ndifuna ukuyinyathelela le nto ukuba wena ugqiba njani. So le nto isenze ke ngoku ukuba sibe libandla elizimiseleyo ukumseva uJehova, kuba omnye nomnye ezimisele. Ingathethwa le nto ukuba sizosebenza ngale ndlela, but if abantu abakhoyo ebandleni abazimiselanga, ayingeke ikwazeke ukuba yenzeke into. But if sivumelana ngento, and le nto xa sivumelana ngayo, omnye nomnye uzibetha isifuba ukuba ndifuna ukuba ndibe ngokuqala, iyenzeka. Ukuze ekuseni uvuke uyokhonza uJehova, usube wena ugqibile ukuba uyabona kule game ndishiya konke ndiyokhonza uThixo. Ethi ukukhonza uThixo, ukumseva uJehova, ayonto nje exeshana, yinto yobomi bomntu. Ayikho ke nale yokuba uzawuthi bhuti Magoda kuba uwoshipa izolo uthi bakhona abatsha abafikayo ndisabekela bona. No, ayihambi kanjalo. Akahlaliswanga yiloo nto ke, uhlaliswe ndim. Akahlalanga kuba enikela kwabanye, uhlaliswe ndim. Akasikwanga. Haleluya. Into yobomi bonke bomntu awukwazeki nokuba uthi bendimseve izolo abanamhlanje mabatye benze. No, but into yobomi bonke bomntu uba uzixelele nje ukuba ungumntu omthandazo, uba ngumntu omthandazo ke ubomi bakho bomntu, ngoba ukuseva uJehova yimpilo yomntu. Itsho ke ngoku le nto kubalulekile ukuba ungumntu ukuyijonga impilo yakho ukuba uThixo ndimseva ngendlela erayithi. Nokwazi ukuba ube nexesha lokuba ukuzibuke. Ndicela izibuko mama apho elantuzeni ebhekini yaqinisa. Ngiyakwazi ukuba uke uzibuke esipilini. Inkosi mama. Ujonge indlela oseva uThixo ngayo. Le nto izakunikeza ukuba ngomso uthathe esinye istephu, ngoba kaloku wena uzijongile wazibona ukuba uThixo umseva njani. Ayikho into ebalulekileyo njengomntu ozijongayo than umntu oxelelwayo. Uyabona umntu noba ungamxelela ukuba makamseve uThixo, xa ndingathathi isigqibo lo mntu uzawusokolisa, ukusokolisa ngoba akakasithathi yena isigqibo. Joshua chapter 24 verse 15. Nxa
nayo. Joshua chapter 24 verse 15. Joshua chapter 24 verse 15. Usivumele keyboard player ukuba silive izwi likaThixo. Ncwadi kaJoshua chapter 24 from verse 15. Wenyuka ke uMoses waya entabeni, ilifu layigubungela intaba. Ubuqaqayeli bukaYehova bahlala phezu kwentaba yesiNayi. Asoze. Ayikho intaba ngoku siyaphi. Joshua chapter 24 verse 15. Ewe. Ke ukuba kubi emehlweni enu ukumkhonza uYehova. Ukuba kubi emehlweni enu ukumkhonza uJehova. Zinyuleleni namhla oyena niyakumkhonza. Zinyuleleni namhla eniyakumkhonza. Jonga lento. Ukuba kuhle emehlweni enu. Ethini bhuti? Ukuba kuhle. Ke ukuba kuhle kubi emehlweni enu ukumkhonza uYehova. Ukuba kubi emehlweni enu ukumkhonza uJehova. Zinyuleleni namhla oyena niyakumkhonza. Kanikhonze leni mfunayo. Kanikhonze leni mfunayo. Uba emehlweni yenu ndiza kule point ethi yi-choice yomuntu ukukhonza uThixo. Ukuba nje niyabona uba kukuhlanga zikhonzeleni enifunayo kumkhonza. Isuka esigqibweni somuntu ke ngoku ukuba mntu ufuna ukhonza la wotshi ubese uyayikhonza ke. Isuka esigqibweni somuntu uba mntu ufuna ukukhonza le picture ehleli kule ndawo engakwazi ukuthetha kukuwe ke nalapho ukuba ikhonzeke. So ukukhonza uThixo ingasisigqibo esithathwa ngumntu. Mamela le nto, uThixo uze ukwazi ukuba uthathe isigqibo kufika uthando lokuba umthande uThixo ngenhliziyo yakho yonke. Xa umthanda uThixo awunyanzelwa ukumkhonza, umkhonza ukhululekile ngoba uyamthanda. So zininzi izinto ezikhonzwayo nabantu baninzi abantu abakhonzwayo ayisosinyanzelo ukhonza uThixo. That is why esithi uJehova onayo makabe qhubeka sona. So yi-choice yomuntu ukuba makakhonze uThixo. And into enceda umntu ukuba umntu makancamathele, makakwazi ukuba ayinomelele into yokumkhonza uThixo ukuthi makamthande uThixo. Xa umthanda uThixo ayikho into okwaziyo ukuba ime phambi kwakho. Umkhonza nje uJehova ukhululekile ngoba uyamthanda. Hallelujah. So ukukhonza uThixo ayisosinyanzelo i-choice yomuntu. That is why iphinde ibe ngumuntu ukuba makajonge uba indlela amkhonza ngayo uJehova iyamkholisa na uThixo. Ifuna wena naleyo. Sikhulula futhi makhona. Zinyuleleni namhla oyena niyakumkhonza. Zinyuleleni namhlanje
nokuba ngoothixo ababekhonza bona oyihlo, nokuba ngoothixo nazinyuleleni ngokuthanda kwenu. So umntu nomntu uvumelekile ukuba makakhonze into ayithandayo. So ukuza kuNkosi uJesu umnikeze ubomi bakho, uthi ndiyakwamkela ukuba ube yinkosi nomsindisi. Le nto ifuneka uba umntu azazi uba wenza ntoni, ngoba xa uzazi uba wenza ntoni uzoyazi into kufuneka uyenzile emveni koko, kuba ayipheleli apho, kodwa uJehova uyaseva. Umseva futhi umseve nentliziyo yakho yonke. Are you feeling the choice? And ikuxhomekeke kuwe ukuba wena uthi, if uyazixelela entliziyweni yakho uba akho Sunday mna endigqithayo ndingakhonzi, ayizubakho ke ngoba wenza into eyaziyo. Uba uzixelele wena ukuba uyabona mna akho inkonzo eyawudlula ndingakhonzanga, uba uzixelele nje loo nto wena self, luxanduva lakho. So indlela esimkhonza ngayo uThixo masazi ukuba ixhomekeke kuthi. And ungekaboni wena kufanele ujonge indlela wena umkhonza ngayo uThixo, ungangaqapheli nanxa ungamkhonzi kakuhle. Uzibhaqa umkhonza kwezinye izinto zingamfanelanga uThixo. Xa ukhonza uThixo, ukhonzeka nokukhonzwa ngumntu osarendileyo, ozinikeleyo. Ndicela ndiqale ngayo leyo. Xa uzinikele kuye, wasarenda konke, kulapho ukwazi kona ukuba umkhonze uThixo. Xa unikeleyo, ukunikela konke kuyamnikeza umntu inkululeko yokuba makamkhonze uThixo. That is why kubalulekile ukuba nxa sewumamkele ukuba abe yinkosi nomsindisi wempilo yakho, izibongo, ibe ujonga indlela umseva ngayo uThixo. Hallelujah. Uthi ndikunikeza inhliziyo yami yonke, ndim lo Jehova, thatha indawo yakho. Uphinde ngomso nxa kufuneke uyomkhonza uva ingathi andiva kakuhle, uyazi ukuba awukasarendi konke kuye. But nxa uzinikele, unikele konke kuye, ayikho into oyicingayo nje ngaphandle kokukhonza yena. Kodwa iyasinceda into yokuba silahlele konke kuye, ngoba loo nto izawusenza ukuba sibe ngabantu amkhonzayo uThixo. Hallelujah. Akuzubakho zinto eziphazamisayo ngoba uthathe konke wakunikela kuye. Xa uthatha konke ukunikeza uJehova, uzinikeza inkululeko wena iyokuba ukhululeke ekumkhonzeni uJehova. Zibe khona ke izinto ezimncedayo ke umntu. Make siqala apha kuRomans chapter 12. Zikhona izinto ofuneka umeke sure ukuba umnikile uThixo.
chapter 12 ngoba seRoma. Romans chapter 12 verse 1. Ncwadi yabaseRoma chapter 12 verse 1. Sihloko sithi ubomi obutsha. Ubomi obutsha uyiqonde ke ngokuba apha izinto zintsha. Verse 1. Ndiyanivuselela ngoko bazalwane. Ndiyanivuselela ngoko bazalwane. Uthi umuntu umusana ndiyaphazamiseka. Ngeemfefe zikaThixo ukuba ninikele imizimba yenu. Ukuthi ninikele imizimba yenu. Ibe lidini eliphilileyo. Masive lento uba sinikele imizimba ibe lidini eliphilileyo. Elingcwele. Elingcwele. Elikholekileyo kuThixo. Elikholekileyo. Imizimba iyanikelwa kuThixo. Ibe lidini kuJehova. Hallelujah. Unikela kuJehova umzimba wakho kuba ibe lidini. Umnike impilo yakho. Umnike uJehova iplani zakho. Umnike nexesha eli lakho. Bazalwana, umnikeze indumiso uJehova ayifumane. Andazi noba ike ibe khona into yokuba abazalwana sisodwa nje ubone kufika ixesha lokuba ukuzukisa uJehova okanye simzukisa xa sisenkonzweni nje sisodwa. Le nto yokuba nxa uwedwa nje uve uba yabona ke ngoku lixesha lokuba ndimzukise uJehova uwedwa. Abazalwana bangekho ubone efanele ukudunyiswa. Hallelujah. Ubone efanele ukudunyiswa sinothando umzukise nje uwedwa ungajoyinanga umuntu. Ubone wena wedwa ngoba kaloku umnikele konke kwakho. Ifunda futhi le verse idlule. Ewe futhi. Ndiyanivuselela ngoko bazalwane ngeemfefe zikaThixo ukuba ninikele imizimba yenu ibe lidini eliphilileyo. Awusoze ukwazi ukuba unikele nxa ugqibile ukunikela uphinde uphile ngentando yakho. Xa sewunikele umzimba wakho sewuphila ngentando yale unikele kuye umzimba wakho. Ukuze ukwazi ukuba kube lula ukuseva uThixo, ukuze ukwazi ukuba kube lula ukwenza intando ukuthi umzimba wakho unikela ngawo. Kathi Paul ayisendima ophilayo kodwa nguKristu ophila phakathi kwawo. Xa sengekuwo ophilayo uphila uKristu uhambiswa nguye, uyamvumela ukuba intando yakho yenzeke ebomini bakho. Bangcwele nxa sinonikela sonke akuzubakho inkonzo kabani ngoba kaloku sizabe sinikezelana. Hallelujah. Sizabe sinikezelana bekuhlabelela abantu abatsha apha nivila ukuhlabelela kamnandi kangakanani. Kusho ukuthi kukhona abahlabeleli akumelekanga uba kusabo babe kume aba bantu ngoba siyanikezelana. Oh, ngokwayengula MC sesisazi sande ukuba uMC kuba kodwa sikhona le nto itsho ukuthi ke ngoku siyanikezelana. Akho nto yomuntu ngoba asizelanga kule ndawo ukuzohlala phansi kodwa sizomkhonza uThixo. Sigqiba unyaka nje bazalwana ingathi ivuke le nto emntwini nje ukuba xa ndilapha ndizoseva uThixo ungamandelwa nje ukuba ungene uhlale phansi uphinde uphume ungekho nto oyenzileyo. No, mayide ingabi sisiqhelo into yokuba uyayazi into yokuba wena uzanje futhi noba awukho ubone ngathi ayiso sizathu eso futhi ubone ngathi akho nto yenzekileyo ngoba akho nto yakho oyenzayo. But if uyayazi uba uzokhonza uThixo uyayazi uba uyadingeka.
kugqiba wena ukuba ngifuna ukumkhonza uThixo nendlela ofuna ukumkhonza ngayo. Bangcwele, sihleli kule ndawo njena simkhonza ngendlela ezihlukileyo. Ikhona laa ndawo uyiva uba indlela endisendithandaza ngayo ayiseyiyo laa ndawo, okanye ikhona indlela endiyinqwenelayo ukuthandaza uThixo ngayo. Uva ikhona le nto endiyifunayo. Uzibona ke ngokuba le nto yeyakho ayiyo yethu. Yile nto ke ngoku uzawukwazi nokuba ukuzile ukutya wena wedwa ufuna uThixo, ngoba uyayiqonda ke nto yoba yeyakho ayiyo yethu. Ithi ibanga lingazilanga uzive wena, ngoba kaloku uyazazi uba ukhalela ukumkhonza uThixo, uba ha-a indlela endiyo ingathi andimelanga ukuba ndimkhonza uThixo lilo hlobo. Kutsho wena ngoba yeyakho le nto. Bazana isuka kuwe into yokumkhonza uThixo. Uye emadolweni ubeke ukutya ecaleni, uyokhala kuThixo uthi ndambese ngamandla, ndobhathize, ndinxibise. Inguwe ufuna uJehova. Haleluya. Mayike ibe yinto etshoyo phakathi kwakho, uzive uba ha-a andisafani, kufuneke ndiyofumana amandla, uhambe uyothatha amandla, not ukumkhonza nje ngoba siqhele ukumkhonza, but ukumkhonza uThixo sisigqibo somntu. Cela ukuba ndiyibethelele le nto uba nale ndlela ukumkhonza ngayo kugqibe wena, and ungakwazi ukuba uyitshintshe le ndlela ukumkhonza ngayo uba ungaphinde ugqibe wena ukuba uzotshintsha indlela yokumkhonza uThixo. Ayikwazi ke ukutshintsha uba wena khange uyithathe ukuyibuke uzibone ukuba kodwa akusafani indlela endimkhonza ngayo uJehova. Xa sewuqaphela ukuba awusafani, ujonge indlela ukuba ndiyenza kanjani ukuze ndibuyele esimeni sam. Haleluya. Ndike mna ke ukumkhonza kwam uThixo, ndike ndikujonge, ithi xa sendikujongile ndibe sendiyaziphawula into ezithile uba hayi, kodwa lena yona iyafuna ukuba ilungiswe ukuba ndim. I-choice ukumkhonza uThixo. Cela ndiyibethelele le nto ukuba ukumkhonza uThixo yi-choice yomntu. Jonga uba yi-choice yomntu, iba nguwo umntu othi ndidiniwe, hayi andikwazi ukuba ndiye namhlanje. Kutsho bani? Wena uyazikhathela, uvotele ukudinwa kunokuthi ibe uyomkhonza uThixo. Yenziwa ngumntu, ngoba ukumkhonza uThixo iba yi-choice yomntu. Bangcwele, umntu nomntu makakajonge ukukhonza kwakhe uThixo, then athathe isigqibo. Uba uyonela indlela yomkhonza ngayo, umphakamisa uJehova. But if awoneli indlela yomkhonza ngayo, thatha esinye isigqibo. Ujonge indlela oyihambayo ukuba uhamba eyiphi indlela, uyitshintshe wena ngokwakho. Akho mntu ongakwazi ukuba ukutshintshele yona, kodwa ifuna wena ukuba wena uthathe idecision yokuba ndithathe isitephu esitsha. Thanda uJehova uThixo wakho. Mthanda uJehova uThixo wakho. Yabona, nxa simthanda uJehova uThixo wethu, asilindi nokuba sive uba kufuneke simenzele ntoni, kodwa ujonga wena ukuba umenzela ntoni uThixo. Ndifuna ukuyiqinisa le nto nabi ukungena sihlale siphume nje enkonzweni ntsuku zonke. Uyibhodarishe loo nto. John chapter 14 verse 15.
Incwadi kaYohane chapter 14 verse 15. Isihloko sithi idinga lokuza kukamthetheli. Verse 15. Ukuba niyandithanda, yigcineni imithetho yami. Ukuba niyandithanda, igcineni imithetho yam. Meaning uba sithanda uThixo, sizawugcina imithetho yakhe, sizakwenza intando yakhe ngenxa yokuba simthanda. So ukumthandeni kwethu uThixo kuyasinceda ukuba masimkhonze uThixo ngendlela afuna ngayo, ngoba sizokwazi ukuba sigcine imithetho yakhe nxa simthanda. Mthanda uqhubela futhi. Umthanda uJehova uvuka ndinothanda wakhe, ndiyamthanda. And nxa umthanda uyakholelwa ibe ulele, awukho sendaweni yokumkhonza ngexesha lokumkhonza. Uvuka andiyonwabi ngoba kaloku ndiyamthanda uThixo. Hallelujah. Hallelujah. Sendingabuza imibuzo. Sikhona sonke. Ukukhonza, ukumthanda uThixo kuyakunyanzela ukuba umseve ngoba uyamthanda. Lento ithi uthembeke nalapha kuye, ube faithful ngokuba uyamthanda. So nxa umthanda uThixo ukwazi ukwenza kakuhle kuye ngoba uyamthanda. Nxa uqonda uba ungena esonweni ucinge ke ngokuba ndiyabe ndisona bani, not umama umpela kodwa ndiyabe ndisona uThixo, uthi no. Zikhona izinto ongakwazi ukuba uzenze ngenxa nje ukuba uzazi nje ukuba ndithanda uThixo, mna lena ayindifuneki kuyo ngoba Thixo ndiyamthanda. I-choice ukuseva uThixo. Ukuba umseva njani, ndifuna ukutsho nje ezindlalisa ukuba i-choice yakho. And indlela umseva ngayo ibonisa ukuba umthanda kangakanani. Hayi uyamquqela kodwa umuntu nxa umthandayo. And nxa umthanda umuntu usoloko ufuna ukuzibona unaye. Hallelujah. Sike siphangele, ithi siphangele phana naxa kubetha ixesha lenkonzo uzive uba Nkosi yam ndisemsebenzini, kuba ndisemsebenzini but inhliziyo yam ayikho apha. Siba kwi-afternoon eziqonda uba ixesha lomthandazo, ubona uba yiFriday namhlanje, uzive sewubethe ukharabashaya phayana kandawo usebenza kuyo, kuba usiva uba bekumele kuba ukwenye indawo. Kodwa make siyinxanele into yokumkhonza uThixo. Manje kungavumi nje ukuba uhlale nje ungamkhonzi uThixo, bathi umfune ngamandla akho wonke. Uthi nxa simfunayo siyamfumana. Yawufuna noma chapter 6 verse 5. Ifunde futhi Deuteronomy chapter 5 chapter 6 verse 5. Deuteronomy chapter 6 verses 5. Uze umthande uYehova uThixo wakho ngenhliziyo yakho yonke. Ngenhliziyo yakho yonke uze umthande uJehova uThixo wakho, uzokwazi ukuba wenze okufuna, uzokwazi ukuba uyenze intando yakhe. Chapter 6 verse 5. Uze umthande uJehova uThixo wakho. Yabona uba sinamthanda uThixo, singakwazi ukuba simkhonze sikhululekile ngoba siyamthanda. So nathi futhi ke ngoku uthando lwakhe malibe khona kuwe, uzokwazi ukuba umkhonzi,
unyanzeleke ukuba umkhonze ngenxa yokuba umthanda. Ayipheleli nje ekwamkeleni lokuphelela apho, kodwa uyasenza uJehova. Yabona indlela zokuseva uThixo zininzi ngeyona ndlela. Uba ungathatha umtshayelo phana utshayele kule ndawo ugqibile umseva uThixo, yeyona nkonzo enkulu, ngeyona ndlela abantu abaninzi bangayiqapheli ukuba inkulu loo nkonzo. Ithi abafikayo bafika utshilile kutshilini, xa befika bafike bejonga uba idasti ayikho ezithunini. Umntu ebengazi nokuba kanena nguba lo tshilinileyo ejonga ukuba makahlale phantsi kukho Thixo. Inkonzo leyo. Exesheni elininzi sengathi inkonzo yokuba umntu azoba lapha ngaphambili, azoba apha, kukhona emkhonzile, kanti ayikho inkonzo egqitha lenzo phaa kulaa ndawo. Laa nkonzo yenza ukuba umdumise naphayana ibaluleke ngeyona ndlela, ngoba uba umdumise naphaya angakwazi ukuba enze ukuba umntu angalivi izwi sekengaphakathi. Indlela amkele umntu phaya kulaa ndawo amamkela kuyo ingamenzi umntu ukuba angaliva tonga izwi likaThixo sekelapha ngaphakathi. So singayithatha ingathi ibalulekile indawo yokuma apha, kodwa ibalulekile laa ndawo yenza ukuba umdumisane useva uThixo. Hallelujah. Xa sithi masiseve uThixo kutsho uba sizolwa sonke uba masifumane imayiki sonke, kodwa zininzi iindlela zokukhonza uThixo. Kodwa ukuba uze ngonalo hlobo uzokhala kuJehova, ukhalele nalo uzawuma phambi kwakho ethetha ngezwi likaThixo uba Thixo mncede ukukhonza uThixo lowo. So sineendlela ezininzi ngeyona ndlela zokuba simkhonze uThixo xa umthanda. Xa umthanda unayo nento yokukhalela ukuba abantu makasindiswe, umntu ongena apha makasindiswe, ngoba ufuna wonke umntu enoYesu, ngoba wena uyamthanda uThixo. Le nto isuka ethandweni lena ukuba umthanda kangakanani, uyamthembakalela xa umthanda. Akudingeki nokuba kube khona umntu okugadayo, kodwa uphila ngcwele ungekho mntu okubonayo, uba faithful kuye ngokuba uyamthanda. uYobi chapter 13 verse 15 yaxolisa ukupholela kanjena, kodwa kufuneka simkhonzele uJehova. Ukumkhonza kwethu uJehova akunandaba ukuba wena uziva njani. Ndithe akuyi ngee-feelings zomntu ukumkhonza uThixo. Ukuba bekuya ngokuthi uziva njani, ngesingakwazi ukumkhonza uThixo ngoba silimana mihla nezolo, siba nezinto ezininzi eziphazamisa impilo yethu. So ayifuni into yokuba uziva njani ke namhlanje ukumkhonza uThixo, kodwa umkhonza ntsuku zonke, maxesha onke. Ewe futhi chapter 13 verse 15. Ncwadi kaYobi chapter 13 verse 15. Yabona, nokuba uthe wandibulala ndolindela kuye, kodwa ndozihlamba iindlela zakho ebusweni bakho. Noba uthe wandibulala ndolindela kuye. Make